Ikatuŋa kere nu Teso, adolo bo apak na aseo, alipit ŋesi aseo na etwet lo ejok, lo iŋarenio nu ejok keda acoa, ekakiror epedor Ethan, anu Emuria TV. On Tuesday morning, 11th of August 2020, Emuria TV cameras were rolling around the National Resistance Movement headquarters at Kyadondo, whereby the NRM party flag bearer candidates from different parts of the country were returning the nomination forms for approval. During the arrival of most candidates, our camera spotted some of the candidates from Teso region that we had to speak to as they enter. Amara ateker, enyaraite yesi Momino Joseph Oteu, esapata lo Adoki, abu eoŋ anu Ŋora constituency kwape MP lo ikiliok. Kwape konye da abu eoŋ da agwela forms nu nomination, lolo eut ainyakun ko anu adumun nomination, aomit eoŋ kere epote alosit ojok, keda ajaikin eoŋ apedor do na aboŋor kiteneri kede ikatuŋa, alimoni kes inyo ejai manifesto ka, anu aanyun ebe ibuni aitopol Ŋora, nesi ibore epol. So abu nalimoni da nesi noi elosit akonye, adau eoŋ, edau na nominating eoŋ otoma ne, eyalama noi. Some of the required items for approval included academic documents, national ID, birth certificates, and many others that we saw some candidates prepare, and during the entry, each candidate was allowed to enter with three extra representatives. After a long wait, some of the candidates, after getting through, started exiting the offices, whereby we had to speak with the Serere's Honorable Hellen Adoa, also doubling as Minister of Fisheries, and this is what she had to say. Abwoit o Serere, owai lo epate. Ido elosi eka time lo Edeke, abuni alosit okanisan, abuni apukokin iŋarenok, asod aimala lo asuban, abois ne erimia, konye ejai kila asuban eoŋ aiyeŋun, ebe mam bere jo irimi opate. Dodo na awasia, ilosi aimor keda anacanan epote, keda ainapakina. Konye ibore epol ŋes eoŋ alosit kwana, akelesian, okanisan, omosque, alimokin lo asuban ebe eyalama. Tetere eoŋ da apera aswam, aswam alo asuban, anu amina na kena itiani. Toto, iswama iboro lu ipu noi anatar Teso kere. An bere idis lu iperi alimokin sa adopet iarei ŋetakina. Owai lo aŋaleu, iyalama eka tau, abu eoŋ okomiti alo aŋaleu lo abu eoŋ aloma, apedo ailobiŋaun adekisia nu aduki Serere ido eriŋa eduki ace da ebeit aiyatakin aiduk ace aitogogoŋor Health Center 3. Ido abu aparasia ŋun apeseuno eoŋ apol adeka na emany arai hepatitis. Konye abu apedo aimorikikin akan kede ituŋa lu Serere aitiji adeka na emany. Asodi aiŋarakit aŋor aitiji adeka na ekansa lo aures. Asodi aiŋarakit atoma akirosin ace amukian nu egelegela. Ido, na iyareikini apedo aiŋarakin asioman, aitosiomi idwe lu edepartos akwatat, kwaŋin o Serere lu edumunenete first grade, ageun alomar eoŋ icoloŋ, ikoken edumuni first grade kere. Ejaikini eoŋ ŋes asioman na atitai. Dodo, asodi aswam kede district, ageun model schools aŋin item. Ejai model schools, ido ejai mini boarding toma. Kosodi apedo aiŋarakin owai lo asioman, ailobiŋ isomero edukio, kosodi aikoding ice. Owai lo atumunak keda aŋor apedo iprojects lu atumunak aŋin itela, projects lu aŋor aŋin icalo. Osodi owai lo akor apedo aiŋarakin akoriok konye neni ŋes mam eswamata ejok. Ido neni ŋes alosi kwana eoŋ aswam ejok, aiŋarakin aŋor ajaut kede model gardens, lu epedorete kesi da aisisiaun otoma. Ido ejai ŋun da abu apedo ayaun epresident, aanyun igola Serere Research Station, nelem abu omunar cut, abu epresident ocam abunere, ido kopana eut aiduk adoketait ne ejok noi. Osodi owai lo ipolok, apotu amonyakis apugan kwana Serere da ageut ipolok ainyam inyo? Eropit. Ne apupi eoŋ da epogete lo epol noi. So, osodi owai lo aiŋarakit ituŋa okwap, ne ejaatar toma atiokisio, ejaatar kede ipucino, abu apedo agwelakin kes imotokan, Serere County kede Asilo County, kede icoloŋoi 5,000. Lu epedorete kes aitosoma adiop. Sodi o parliament lailo, abu apedo ainer ka agogoŋ akiro nu ikamanara kede adeka na emany. Neda abu iyata ka apugan agogoŋ, toni aisiekikin ekia lo enomie ekato. Hepatitis B. Ituŋa lu ipu etwakitos hepatitis. Osodi konye abu apedo aswam okomiti lo aŋaleu kede lo asioman ejok. Osodi do pac kolo ejeseun ŋo kwape minista. Apedo airimor icorin luo Uganda, apedo aipikakin ailok toma adoketait na ejok toma olapio ikanyape lu adau ŋo. Ido ecor lo lem agolitai, Lake Kyoga, apedo ŋo apukor ecor ŋon, kede adoketait na okuju noi, ageutu ituŋa, kwana adumunun ikapun otoma, ido alosi ŋo aanyun ebe alosi ailobiŋ bobo anu ituŋa alokak, adumun ikapun lu epedoritar ailok na itojokaritai. Toto einer kon lo ikamanara kede icorin, apotu adolosi ecor ŋon ŋina, konye ajai emonyo no obu otakan, ebe abu ecam so nalom toma, noi noi itorete owala aswam ataker ŋun nu elokere kole. Erai abeit, abu ecam so nalom do ŋo da abu aanyu kede akakoŋ. Akaulo na ituŋa lu ican agwel atakerin, emilion ediope kede akwatat kanyarei, edaun atakerin, epukor ecor, anu edial apotu ŋoanyuto ocor, apotu ituŋa lu abarak opotu, osoete aitac atakerin, imilion iuni aŋin itaker. Ijaikini do lu ican aimikio atakerin, ido jiŋaite ebe erai epaint, konye mam erai epaint. Naarai epaint erai ibore ni epolo, ido lem kede COVID mam eni eyaŋarit epaint lo epol. So abu apedo atupakin, kede aikamun econtractor, iwalara kwap isunyakinete atakerin akorar na ajai ituŋa lu edaritos toma apak na awoc. So konye akoto eoŋ airetun anu aŋun, alosi eoŋ aitije corruption ocori. Mam eoŋ acamuni, edol apak imoin iworoso ikirorai, adumun be, mam jo itacit ataker, ido mam jo odokete lem ŋon, arai mam lem jijai atubet ŋin, da imikit kwi, naarai edia da imikitai, epol etiai noi mepedoritos ainyamar, ne mam epresident ecamunit ŋes nen, kote president idwe, inyamete, tetere epedorete iproteins ŋun, aiŋarakin. Etamitai noi aitelekarit ŋun lu ijaete sani, ijautos cut ejok. These SOPs are fairly handled well, although not to the standard, but looking at the population which is also coming, is quite difficult. Otherwise, I'm happy to see people who are receiving us, who are handling us with the protective gears that are very good and of high standard. Ituŋa lu Serere aut eoŋ abunere aimalal asuban kede yes, toma ber adoketait na naarai mam ene etepegit. So akoto eoŋ oni kere, arai da egolol ikanisan, ikoto aanyun ebe iriamun kede iŋarenok, aset aimalal asuban, kotoma anu alosit ber kwaŋin, otoma adoketait ana. Kosodete ailipanakin eoŋ, tetere apedor bo eoŋ aboŋun, aiŋarakin yesi, aswam adepar na eswama ŋole. Tei eoŋ bala amina, mam erai ebe ekuriak aŋor aigo kede eoŋ, erai amin, na eminasi eoŋ aŋor, na eminasi eoŋ ituŋa. Ŋes cipak alimonito luce ebe ŋes bere bo aitoltolo, irikak bere ŋin akeswam. Naarai eoŋ da moi apedor bo aiŋarakin ice. So, edol bere naka apak, iŋarakino eoŋ da. Do moi ebe edol ice da, eoŋ da aiŋarakin. Kapalem eŋaranakina luce da, mam erai ji dope bon, arai yi. Also speaking to Emirate TV reporters, Ngora's Honorable Jacqueline Amongin, Abejo Christine, Naomi Ariebi had to express their views after being nominated. Okay, ka akiror Jacqueline Amongin, MP Ngora, akoto eoŋ aisialamikin ituŋa lu Ngora, kalimokin yes ebe, adau lolo eoŋ aiwadikaun alai lo Kampala, aiyatakin bobo, aijanakin esi kapateker ka, kejaa ŋun da akoto eoŋ ailip oni kere, keda ŋun kere lu eboitos aswam, keda amuno, keda ayaŋarit politics, mam aiteraut politics kwape ibore ni ŋuŋare, konye aswam politics atupitos emanifesto. Lo ijaatar oni anu inyo, anu ituŋa, do ituŋa ikopek ikotai esete. Keja ŋun da, akoto eoŋ aitenikin ituŋa lu Ŋora, aboŋut eoŋ adaŋ enomination abuni nat eoŋ ocalo, konye aboŋut eoŋ adol otela ŋun mam eoŋ adolokit. Akoto eoŋ amunor yesi nu ajokak, Jacqueline oye. Eyalama noi ekakiror Abeja Christine, Ajibat Iŋorato, Kapese Iŋorato. Eyalama eoŋ noi anu aparan na lolo, adaun enominating eoŋ. Ecait akiro na ecai, nepe alomuno eoŋ awany abakai ilaete jo apapulai. Akes kolo bon ebe inominating aite eoŋ. So, akoto eoŋ ikatuŋa nu Ŋora, adol apak apol. Adaun apak aŋiŋitoi, adaun apak aisubisa, adaun apak abolianar. Adaun apak, adol apak yon apol. Abu eoŋ akusipes, okapakinos eibu apuraka. Akapaina eoŋ eibu okemendera lo NRM. Teje egwe lo, adaut aŋor ituŋa nu Ŋora kere adakain eoŋ emendera lo Uganda kere, ebwoikit eoŋ ituŋa nu Ŋora district o parliament. Arai eoŋ auriata nu Ŋora be. Ikoku Iŋorato. Iŋorato kidaut yesi aitisiom eoŋ, adol eoŋ apak ejaanakin yesi. Iyakiara eoŋ, adaun eoŋ akapakin, adaun akopakin eoŋ apedorosio kere, kada emendera da. Akoto eoŋ yesi aiyakiar eoŋ, ejaanak eoŋ yesi. Adaun apak na aŋiŋitoi, akoto eoŋ ejaanakin yesi. Emamei ibore yen imiki yesi aseun eoŋ, alaete eoŋ akanin. Apupu eoŋ aŋor ecelasi ekoko kesi eoŋ alope, mam eoŋ akokotor. Arai ejai itwan ebala oye etopi aŋo na awany eoŋ. Arai emonita, eoŋ elaete akakanin. Itopolotos eoŋ yesi eoŋ kede ikus ipokesio. Elaete eoŋ ipokesio bala yesi ituŋa nu Ŋora. Iyakiasi aokot obe. Inyekis ituŋa abunene na iŋalaŋala yesi. Emamei idio itwan eyaun apolou Ŋora, adepar eoŋ akokus Abeja Christine. Ituŋa emorikikinos, ayaut aimorikikina, ayaut apolou Ŋora. Eyalama noi, isirere ŋesi Loasuban, ibwoete yesi opuraka. Ekakiror erai Ariebi Naume, arai eoŋ aberu na alomut otema lo Mukura, o district lo Ŋora, alosikinit da aibwo anu araun MP na aberu, kotoma esaa na ebunit, opati alo NRM. Adau eoŋ kopokwana ainyakun afomun, adaun aijar da, adaun ainominating eoŋ, acamakin eoŋ aitolot aseo atupite, aitolot campaigns atupite ikisila kere aicorakineta anu COVID-19. Kotoma itekon, atukokin na ajai ne, itodolitai SOPs lu abakai? Yes, ayuara cut. Mam ecamate ituŋa lu ipu accept candidates bon ekoto yotoma, keda arotak iyemuto iŋis. Ido ilomari jo ereja lotakan no napeja mask, aiboi da era alainikina toni akirot ŋina adaun. So, atupitai procedures ŋun nu ekorona kere ane, konye ŋon ŋes aanyunitor yok. Ereja ikitiŋ akota aibwo, ŋesi aanyun bon be eputokinos Ŋora da kede district anice lu bian atiakuno keda Ŋora, owai alapol. Dumu jo Ŋora, ager ne kolo itaraunere district, eputos akiro, di iyata do adokret ne district aboŋor kwap. Owai lo amukian ne mam ibore iyatakina, adekesi anupokolo ŋes luperok ejaasi. Ikie lupokolo ayaununo ŋes luperok eyauno. So, epuda do eoŋ bala ti, einakis eoŋ ituŋa lu Ŋora arereŋut eoŋ, eswamai na agogoŋ noi aanyun be, eŋarakini eoŋ apugan, keda eoŋ da apugan ilobi eoŋ ne ejai apugan aanyun be, edumunete ituŋa aŋaleu na ibecokina, aŋaleu na ibusakinit, owai lo adumun ikie da lu iriamara keda adekis ne ŋun lu ejaasi kopekwana. Keda ailip apugan aikeun adokena nu adekis anu ejaasi Ŋora, katinat atoto keda Opot, katinat Kapiri, ekotosi kere aikeuno, tetere kwana iyatakini apugan eriagu kesi toma owai lo inyo, owai lo ike. Owai lo asioman da eroko Ŋora ejai kau noi, eboŋorit akerianut kwap. Na akotor tiono, arai naisong ituŋa lu Ŋora arereŋu. Tiono aduku ecommunity lo erai motivated, aanyun bon be ikeuno kere akerianut na asioman. Komam erai ayaun imwalimun lu Kampala aicanakin Ŋora, konye orai ikeun ŋupoŋun lupe ejaasi Ŋora aibuilding kesi capacity, toni kesi aanyun be epedorete kesi da idelivering. Naarai iyuunit eoŋ be imwalimun lu kere esiomitos ediope esomero, do kere epedorete aitutum. Ibore bon na ajeni eoŋ ŋes environment ŋol lo iboyot imwalimun, keda auriak keda idwe, ŋes bon eyauno na iniŋosi toma akirot na asioman. Edolete ŋun aarei. Esijikokin ituŋa lu Ŋora, araut ituŋa lu epupete aomisio nu ituŋa, lu ejenete etuŋanan, ajenun be eŋarenun eloso naseun, erai etuŋanan lu ibuni airiun ituŋa toma aijar ke. Mere etuŋanan lu isekelono, mere etuŋanan irutar ituŋa toma aijar ke, arai eraun eŋarenon. Sabu naŋ ailip ituŋa lu Ŋora, amamus asesen noi noi akirot na isirigin. Konye osesenata aŋaren kec, ojenete da bon ebe eŋarenon lo eseun ekoto orai lo epedor aigaŋakin ituŋa, konye mere aitanyekin ituŋa ican. Ŋesi aicoretait na akoto ŋa ituŋa lu Ŋora, sodi ailip kesi asipokina keda atitiŋ. Omam iriaŋariaŋasi noi noi ŋun lu egaŋitos eoŋ, mam iriaŋariaŋasi, omitos bala apalarit eoŋ, alosi eoŋ, dode esipid ŋes erai lo erai lope ecamakinit eoŋ alopit, alosit epone ŋopoŋ, naarai ipapuka ja ipapuka da, mam bon iswama, erai nen da akai. So, alosi eoŋ esipid lopo apedorit eoŋ, konye aroko ŋa jo sawa, da adau ŋo alemun afomun, adau ŋo da ainyakun afomun, adaun da aisilaira eoŋ keda acamakin eoŋ campaign opata lo NRM. So, etiok akiro mam ŋes apat na noi naarai lem inaikit einer kede ituŋa omam ekost. Konye kwana ajeni ŋo bon ebe akirot nu iredio na, akirot nu eTV, ka atibere ocalo ŋina, eoŋ bere ocalo ko Ŋora emam eTV station, akes kolo atwan atibere ŋanen sen. Do bobo while iredio da, etiasana, emamete eji isirigin losi ajo redio, konye erai eja aŋirikit ekopaen, na ajeni ŋo bon ebe kope kwana iredio da eraunos congested, do lu elemunete ikapun, lu ipu ŋes bon epedori adumun access na aboŋoboŋ einer ŋina. So, eroko erono, konye elipe ŋol asuban ŋes bon epedori akiro kere, naarai adaun aitutub, erai kwana aitaman utaman epone lope ipedoria. Arai emene ŋa alosit oredio da, alosi eoŋ otuŋa, direct epone ŋopoŋ na atupit ikisila lu nyo, igwaikit anu ekorona. Konye mam nu iredio, mam nu a scientific isirianete eoŋ, do mam inete eoŋ aboŋor kau. Anoi lolo, airikakin eprocess lo, naarai arai tedious, arai eprocess lope anenek, etionon lem araut elaton, elaton okiŋa ŋina, omam jo ijena bala icamakino jo aibuo. So, epol ŋa eyalama noi, ne ejaas ituŋa lu opotu iŋarakis eoŋ toma oponesio kere, aifiliŋ aka afomun, aicoreta keda ainain ŋa agaŋat da nobo inak ŋa apedor adol nu paka lolo ne apaaran na airikakin akiro nu keda acamakin ecampaign opata lo NRM. Epol ŋa eyalama noi, da elipe ŋol asuban isirereŋ esi kere okawa ŋina, elipe ŋol asuban onanakini esi da nu ipudas esi. Iyatakitos amunokin aŋ epone ŋopoŋon, ŋes ibore ne epoloro ŋa eyalama lolo cut noi, epol ŋa eyalama noi adepar. Application form eka kope, lo enyakakin eoŋ aitiŋitore. So adaun ainominating aŋo, kwana arai eoŋ free, adaun aidrawing elain lo ecampaign, arai kwana eoŋ free, einer kede ituŋa alacakina, mam boŋ arai aloton, elaton kalem ilator so mam jo idaut akiro ne process lo. So eka form na, da edaut aikuŋokin ŋes ne, adaun aijaun nat, osani ikanyape. Ŋes adaun eoŋ ainominating au. We also happened to run into the State Minister for Disaster Preparedness, Honorable Musa Ecweru, who couldn't say much due to his hurry for other duties, but left us with amusive interaction. That's like that slender man. You know me, I've been spoiled by pork. Okay. I have just, even that one I was the one. You know? Yes. This is the size. So I want one which is a little smaller, then one which is bigger than me. Okay. Oh, At the end of the day, for the male candidates, we ran to Honorable Joseph Omino Oteu, candidate for Member of Parliament, Ngora District, and this is what he had to say. Eoŋ arai eoŋ Honorable Omino Joseph, Yes. Ilo libut so ainyakun apapulai. Okay. Arai kwana eoŋ fully nominated, akapak na aikwana alimokin ka ituŋa. Losi kwana sageun ne ikoli boutos na eba sound, we are going to start from where we stopped. Now that we've been fully nominated, we are now ready to go and share with our people our agenda openly as NRM's candidates for Ngora. And during our nomination, we noted that the EC has been very keen on standard operating procedures. Each and every one of us who entered in was made sure that he was wearing on a mask and there was water. And this is the kind of thing we want to try as much as possible to go and encourage our communities. That's why you notice every rally, lo ebeit eoŋ aswam ocalo, ka aswam erai ikot ituŋa masks. Amasks erai iboro iŋarakis oni, noi kapani erai ekisilo Uganda anyun binakit ja masks. Ka ituŋa ocamit aijaun amasks, ŋes na itebi ikapun bon. Amask eyuun akon ijar, yes no atot ikore ja alomar o clinics, kapani erai ekisilo Uganda, ya mete ja aboro na polo ke, ecamit ja alomar adekis, ami ecamit ja alomar osokoni, nara dero bank. Yes, akoto eoŋ anyun, aboŋ kauda bulu eoŋ aswam ŋopoŋ. Now from here, I'm going back home. I'm going to continue keep telling my people the message. Alosi aboŋ kwana aŋori, Erai aanyun ebe arai kaŋ alimonokin ka ituŋa akiro nu kolo emiuta aimor sek. Ekidiokoto kwana aparasia, we have less than 1 month. Aanyun ebe isekunon etuŋanan ikoto itokoloŋor ojok. Acam ŋun ineroni, einera adol kwaŋin. Erai kwana esawa lo apol. So ituŋa lu Ŋora, mam bere kere abuonokin, arai kwana ŋo nominated, adol esawa. Akure ŋes opuputa omisio, atamata airere otaun, aanyun ebe ŋai tuan epedori aor kiŋa anu Ŋora. Akure ŋo aanyun ebe ijaun eron da ibuses. Akiro nu akipi, nes akoto, nes ejai agenda ka number 1. So, ka kwana adaun aŋa adumun nomination la, alosi ŋo keda amani, aimor keda ikatuŋa. Kokin acan lu ejaas atamata nu etamete kesi da. Ikodoso da ekoparanen. Naarai ŋin tuan ejai kila asuban etalent. Ebe ijo da ipira aisoma inaŋ apakane. Sa acamut ŋo nu einera adoloto kwaŋin, adol esawa lo apol. Koto na aanyun ebe idukun ber oni isemero nidis. Kiŋarenikite MP. Anuka arai esapala ajen akiro nu campus elobi. Aiwadik proposals. Aanyun ebe iriun ber oni isemero nobuo. Aanyun ebe iteteun ber oni okadekisian okwap no sub counties. Nu atoto, erai lek kusapata aanyun ebe akoto ŋa itama aitalalar wards, maternity wards wo health centers three. Esomea akiro nu designs, ai designing kais, ai designing irotin. Akoto ŋa aitalalanar okadekisian wo health centers three, aipikin itadan, aanyun ebe idoite nu atoto ojok, idoite kinacan ojok. Nes akiro hone epol. So eyalama, adaun ŋa nomination, abutu kanaŋo, ona aanyun ebe imorio na omisio, oya, joka lo caucus of parliament. Caucus lo, erai caucus lo apol, mam erai ebe einer, erai einer, keda aswam, eyalama noi. Ikatuŋa kere nu Teso, adolo bapakin aseo, alipit ŋesi aseo na etwet le ejok, liŋarenio ojok keda acwa, ekakiror epedori Ethan, anu Emuria TV.